Viðskiptavinur. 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 Máltíð. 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 Læsa. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Loka. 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 Efni. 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 Aðskilja. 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 Flak. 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 Leðtogi. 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 Og. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Máltíð. Máltíð. Læsa. Læsa. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Loka. Loka. Efni. Efni. Aðskilja. Aðskilja. Flak. Flak. Leðtogi. Leðtogi. Og. Og. Hæll. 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 Meðsli. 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 Viltur. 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 Byssu. Byssu. Byssu.
Pissu. Skilyrði. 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 Hirðir. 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 Smella. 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 Fylla. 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 Roller. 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 Undrandi. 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 Hæll. Hæll. Meiðsli. Meiðsli. Villtur. Villtur. Byssu. Byssu. Skilyrði. Skilyrði. Hirðir. Hirðir. Smella. Smella. Fylla. Fylla. Roller. Roller. Undrandi. Undrandi. Kylfu. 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 Steak. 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 Hönnun. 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 Járn. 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 Gler. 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 Vilt. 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 Mannfjöldi. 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 Rukla saman. Rukla saman.
Ruggla saman. Ruggla saman. Einkennandi. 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 Nauðsynlegt. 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 Kylfu. Kylfu. Steik. Steik. Hönnun. Hönnun. Járn. Járn. Glær. Glær. Vilt. Vilt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ruggla saman. Ruggla saman. Einkennandi. Einkennandi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Við. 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 Superman. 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 Grím. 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 Tilni. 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 Dögun. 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 Tengingi. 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 Klukkustund. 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 Þétt. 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 Varlega. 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 Opinber. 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 Við. Við. Superman. Superman. Grím.
Grím. Tilni. Tilni. Dögun. Dögun. Tengingi. Tengingi. Klukkustund. Klukkustund. Þétt. Þétt. Varlega. Varlega. Opinber. Opinber. Lítið. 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 Handrit. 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 Aðskilnaður. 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 Kenna. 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 Ævintýri. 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 Erfiðleikar. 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 Breyting. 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 Hæpni. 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 Neta. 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 Fyrirvara. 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 Lítið. Lítið. Handrit. Handrit. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Kenna. Kenna. Ævintýri. Ævintýri. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Breyting. Breyting. Hæpni. Hæpni. Neta. Neta. Fyrirvara. Fyrirvara.
Nest. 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 Saman. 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 Punt. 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 Þekki. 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 Fæðing. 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 Herferð. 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 Austur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Búnaður. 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 Framtíð. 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 Neðst. Neðst. Saman. Saman. Punt. Punt. Þekki. Þekki. Fæðing. Fæðing. Herferð. Herferð. Austur. Austur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Búnaður. Búnaður. Framtíð. Framtíð. Skóla. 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 Skarpur. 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 Hraður. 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 Heimsálfu. Heimsálfu. Heimsálfu.
Heimsálfu. Gen. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Neikvætt. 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 Könguló. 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 Arkitekt. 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 Skáldsaga. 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 Skóla. Skóla. Skarpur. Skarpur. Hraður. Hraður. Heimsálfu. Heimsálfu. Gen. Gen. Einbeita sér. Einbeita sér. Neikvætt. Neikvætt. Könguló. Könguló. Arkitekt. Arkitekt. Skáldsaga. Skáldsaga. Láta. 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 Alþingi. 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 Leikskóli. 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 Gróft. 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 Vanrækslu. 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 Sap. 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 Bros. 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 Málmur. Málmur.
Málmur. Málmur. Vegfarandi. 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 Athygli. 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 Láta. Láta. Alþingi. Alþingi. Leikskóli. Leikskóli. Gróft. Gróft. Vanrækslu. Vanrækslu. Sapp. Sapp. Bros. Bros. Málmur. Málmur. Vegfarandi. Vegfarandi. Athygli. Athygli. Kurteis. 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 Vaskur. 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 Pakki. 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 Stangir. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skína. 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 Alþjóðlegt. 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 Kvort. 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 Armur. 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 Þorp. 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 Kurteis. Kurteis. Vaskur. Vaskur. Pakki.
Pakki. Stanker. Stanker. Aftur á bak. Aftur á bak. Skína. Skína. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hvort. Hvort. Armur. Armur. Þorp. Þorp. Svara. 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 Ríkisborgari. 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 Þjórfé. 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 Hvað? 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 Kallaður. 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 Sturtu. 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 Engin. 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 Sigla. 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 Endurvinna. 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 Svara. Svara. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Þjórfé. Þjórfé. Hvað? Hvað? Bí. Bí. Kallaður. Kallaður. Sturtu. Sturtu. Engin. Engin. Sigla. Sigla. Endurvinna. Endurvinna.
Ræða. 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 Fyrirkomulag. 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 Möyr. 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 Kvorki. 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 Eftirfylgni. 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 Ráðgáta. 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 Yfirborð. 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 Snara. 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 Deyð. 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 Forvitin. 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 Ræða. Ræða. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Möyr. Möyr. Kvorki. Kvorki. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Ráðgáta. Ráðgáta. Yfirborð. Yfirborð. Snara. Snara. Deyð. Deyð. Forvitin. Forvitin. Einstakt. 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 Fluga. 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 Veðurfar. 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 Sendingu. Sendingu. Sendingu.
Sendingu. Þörf. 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 Ól. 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 Áhugamál. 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 Guðrætni Klukka Einstakt. Einstakt. Fluga. Fluga. Veðurfar. Veðurfar. Sendingu. Sendingu. Þörf. Þörf. Ól. Ól. Áhugamál. Áhugamál. Guðrætni Klukka Svar Krabbi. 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 Hanski. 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 Bók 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 Hjónaband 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 Etja. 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 Innbyður. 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 Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Snúa. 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 Trubla. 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 Svar. Svar. Krabbi. Krabbi. Hanski. Hanski. Bók. Bók. Hjónaband. Hjónaband. Etja. Etja. Innbyður. Innbyður. Tilraun. Tilraun. Snúa. Snúa. Trubla. Trubla. Fyrirfram. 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 Prófessor. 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 Rúlla. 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 Minnstur. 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 Skafa. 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 Gildi. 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 Dauður. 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 Villa. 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 Líffæri. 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 Hljóðnemi. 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 Fyrirfram. Fyrirfram. Prófessor. Prófessor. Rúlla.
Rulla. Mynstur. Mynstur. Skafa. Skafa. Gildi. Gildi. Dauður. Dauður. Villa. Villa. Líffæri. Líffæri. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Upphrópunar. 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 Verkefni. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Ljómandi. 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 Skipa. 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 Sjúkdómur. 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 Misnotkun. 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 Passa. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Verkefni. Verkefni. Vísa til. Vísa til. Í alvöru. Í alvöru. Ljómandi. Ljómandi. Skipa. Skipa. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Misnotkun. Misnotkun. Passa. Passa. Höll. Höll.
Tákna. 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 Leiðangur. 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 Vísindaleg. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Unsa. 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 Skifta. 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 Blása. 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 Ár. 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 Árangur. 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 Verja. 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 Tákna. Tákna. Leiðangur. Leiðangur. Vísindaleg. Vísindaleg. Koma á fót. Koma á fót. Unsa. Unsa. Skifta. Skifta. Blása. Blása. Ár. Ár. Árangur. Árangur. Verja. Verja. Kafli. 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 Fylgja. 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 Apa. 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 Trúverðug. Trúverðug. Trúverðug.
Trúverðug. Ástand. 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 Vöxtur. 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 Gras. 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 Sjávar. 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 Skell. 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 Antvarpa. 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 Kabli. Kabli. Fylgja. Fylgja. Apa. Apa. Trúverðug. Trúverðug. Ástand. Ástand. Vöxtur. Vöxtur. Gras. Gras. Sjávar. Sjávar. Skell. Skell. Antvarpa. Antvarpa. Blóð. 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 Sjá. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Glampi. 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 Heiðarleiki. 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 Veitingastaður. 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 Bjóða. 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 Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Tóbak. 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 Til. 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 Blóð. Blóð. Sjá. Sjá. Skipta um. Skipta um. Glampi. Glampi. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Veitingastaður. Veitingastaður. Bjóða. Bjóða. Umhverfi. Umhverfi. Tóbak. Tóbak. Til. Til. Blaða. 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 Útskrifast. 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 Hrista. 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 Teikna. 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 Hugmyndafræði. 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 Sveifla. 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 Stimpill. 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 Tá. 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 Hætt. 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 Hækka. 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 Blaða. Blaða. Útskrifast. Útskrifast. Hrista.
Hrista. Teikna. Teikna. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Sveifla. Sveifla. Stimpill. Stimpill. Tá. Tá. Hætt. Hætt. Hækka. Hækka. Myrkur. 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 Samstarfsaðili. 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 Skólastjóri. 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 Jarða. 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 Svo. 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 Ferðamaður. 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 Djúft. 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 Umrita. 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 Útlínur. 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 Áfram. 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 Myrkur. Myrkur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Skólastjóri. Skólastjóri. Jarða. Jarða. Svo. Svo. Ferðamaður. Ferðamaður. Djúft. Djúft. Umrita. Umrita. Útlínur. Útlínur. Áfram. Áfram.
Náttúrulegt. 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 Efst. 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 Sorp. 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 Hringur. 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 Þú. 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 Félagsleg. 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 Nöyt. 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 Hella. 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 Froskur. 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 Hveiti. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Efst. Efst. Sorp. Sorp. Hringur. Hringur. Þú. Þú. Félagsleg. Félagsleg. Naut. Naut. Hella. Hella. Froskur. Froskur. Hveiti. Hveiti. Vettvangur. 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 Stolt. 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 Vinna. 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 Rólegur. Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Temja. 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 Allt. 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 Þumalfingur. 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 Vitlaus. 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 Lengur. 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 Háskóli. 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 Vettvangur. Vettvangur. Stolt. Stolt. Vinna. Vinna. Rólegur. Rólegur. Temja. Temja. Allt. Allt. Þumalfingur. Þumalfingur. Vitlaus. Vitlaus. Lengur. Lengur. Háskóli. Háskóli. Þjóta. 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 Bifreið. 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 Emerald. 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 Lítra. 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 Framleiðandi. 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 Ósk. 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 Röð. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Nákvæmlega. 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 Skelfilegt. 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 Þjóta. Þjóta. Bifreið. Bifreið. Emerald. Emerald. Lítra. Lítra. Framleiðandi. Framleiðandi. Ósk. Ósk. Röð. Röð. Setning. Setning. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Skelfilegt. Skelfilegt. Fyndið. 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 Alvöru. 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 Álfur. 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 Aðlandi. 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 Dauða. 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 Öskra. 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 Könnu. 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 Kynlíf. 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 Standa. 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 Hált. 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 Fyndið. Fyndið. Alvöru. Alvöru. Álfur.
Álfur. Aðlandi. Aðlandi. Dauða. Dauða. Öskra. Öskra. Kunn. Kunn. Kynlíf. Kynlíf. Standa. Standa. Hált. Hált. Upp. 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 Tæki. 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 Syngja. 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 Dúfu. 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 Verð. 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 Lykt. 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 Saga. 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 Lúa. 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 Kvittun. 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 Hringja. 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 Upp. Upp. Tæki. Tæki. Syngja. Syngja. Dúfu. Dúfu. Verð. Verð. Lykt. Lykt. Saga. Saga. Lúa. Lúa. Kvittun. Kvittun. Hringja. Hringja.
Von. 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 Menka. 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 Meðlimur. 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 Heimsækja. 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 Fjórðungur. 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 Skáld. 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 Skrýmsli. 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 Hjálm. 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 Kanna. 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 Borð. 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 Von. Von. Menka. Menka. Meðlimur. Meðlimur. Heimsækja. Heimsækja. Fjórðungur. Fjórðungur. Skáld. Skáld. Skrýmsli. Skrýmsli. Hjálm. Hjálm. Kanna. Kanna. Borð. Borð. Varið. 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 Það. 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 Dýrmætur. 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 Öldungur. Öldungur. Öldungur.
Öldungur. Gelta. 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 Greiði. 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 Hellir. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Dýragarðinum. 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 Sársauki. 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 Varið. Varið. Það. Það. Dýrmætur. Dýrmætur. Öldungur. Öldungur. Gelta. Gelta. Greiði. Greiði. Hellir. Hellir. Minna á. Minna á. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Sársauki. Sársauki. Stuðningur. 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 Frá. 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 Hvolpur. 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 Virðast. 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 Krakki. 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 Skilaboð. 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 Sprengja. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Óþolinn. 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 Verkfræðingur. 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 Stuðningur. Stuðningur. Frá. Frá. Hvolpur. Hvolpur. Virðast. Virðast. Krakki. Krakki. Skilaboð. Skilaboð. Sprengja. Sprengja. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Óþolinn. Óþolinn. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þjást. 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 Mengun. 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 Samband. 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 Hljóður. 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 Blöðru. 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 Nema. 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 Örugglega. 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 Vel. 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 Rétt. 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 Fótur. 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 Þjást. Þjást. Mengun. Mengun. Samband.
Samband. Hljóður. Hljóður. Blöðru. Blöðru. Nema. Nema. Örugglega. Örugglega. Vel. Vel. Rétt. Rétt. Fótur. Fótur. Fallhlíf. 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 Flugmaður. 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 Sammála. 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 Bjarga. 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 Sönnun. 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 Verkfræði. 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 Orka. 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 Gameskip. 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 Pilla. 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 Fallhlíf. Fallhlíf. Flugmaður. Flugmaður. Sammála. Sammála. Bjarga. Bjarga. Sönnun. Sönnun. Ský. Ský. Verkfræði. Verkfræði. Orka. Orka. Gameskip. Gameskip. Pilla. Pilla.
Staða. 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 Íbúa. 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 Skoðun. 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 Baka. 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 Hljómtæki. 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 Kostingar. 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 Vefja. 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 Myndavél. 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 Gestgjafi. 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 Staða. Staða. Einn. Einn. Íbúa. Íbúa. Skoðun. Skoðun. Baka. Baka. Hljómtæki. Hljómtæki. Kostingar. Kostingar. Vefja. Vefja. Myndavél. Myndavél. Gestgjafi. Gestgjafi. Veikur. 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 Uppáhalds. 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 Gjöf. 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 Líka. Líka. Líka.
Líka. Regla. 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 Hár. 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 Hlutverki. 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 Prinskessa. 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 Bundin. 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 Sýnishorn. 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 Veikur. Veikur. Uppáhalds. Uppáhalds. Gjöf. Gjöf. Líka. Líka. Regla. Regla. Hár. Hár. Hlutverki. Hlutverki. Prinskessa. Prinskessa. Bundin. Bundin. Sýnishorn. Sýnishorn. Lífið. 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 Reikistjarna. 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 Alvarlegt. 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 Meða. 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 Saltur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Keppninni. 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 Viðauka. Viðauka.
Viðauka. Viðauka. Fangelsi. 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 Stofnunarinnar. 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 Lífið. Lífið. Reikistjarna. Reikistjarna. Alvarlegt. Alvarlegt. Meiða. Meiða. Saltur. Saltur. Benda á. Benda á. Keppninni. Keppninni. Viðauka. Viðauka. Fangelsi. Fangelsi. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Þyrla. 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 Ómskoðun. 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 Læknir. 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 Heimurinn. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Rusl. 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 Ímyndunarafl. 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 Sitja. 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 Vináttu. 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 Þyrla. Þyrla. Ómskoðun. Ómskoðun. Læknir.
Læknir. Heimurinn. Heimurinn. Annað hvort. Annað hvort. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Rusl. Rusl. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Sitja. Sitja. Vináttu. Vináttu. Öðruvísi. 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 Snúningur. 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 Nutta. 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 Bilen. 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 Eiturlif. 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 Ætla. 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 Körfubolti. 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 Samþykkja. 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 Máttur. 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 Vinnustofa. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Snúningur. Snúningur. Nutta. Nutta. Bilen. Bilen. Eiturlif. Eiturlif. Ætla. Ætla. Körfubolti. Körfubolti. Samþykkja. Samþykkja. Máttur. Máttur. Vinnustofa. Vinnustofa.
Neðanjörðarlest. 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 Undirrita. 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 Skáp. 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 Hátíð. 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 Klefi. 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 Hlusta. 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 Takmörk. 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 Kvarta. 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 Alveg. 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 Eia. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Undirrita. Undirrita. Skáp. Skáp. Hátíð. Hátíð. Klefi. Klefi. Hlusta. Hlusta. Takmörk. Takmörk. Kvarta. Kvarta. Alveg. Alveg. Eia. Eia. Undra. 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 Sulta. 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 Klón. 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 Blöytur. Blöytur. Blöytur.
Blöytur. Kipar. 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 Terug. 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 Vettlinum. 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 Útsending. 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 Bank. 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 Vorp. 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 Undra. Undra. Sulta. Sulta. Klón. Klón. Blöytur. Blöytur. Kipar. Kipar. Drög. Drög. Vellinum. Vellinum. Útsending. Útsending. Bank. Bank. Vorp. Vorp. Andaðu. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Viðskipti. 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 Frammistaða. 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 Skynsamlegt. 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 Ósammála. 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 Samina. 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 Hefðbundin. Hefðbundin.
Hefðbundin. Hefðbundin. Úlfur. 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 Af. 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 Andaðu. Andaðu. Safna saman. Safna saman. Viðskipti. Viðskipti. Frammistaða. Frammistaða. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Ósammála. Ósammála. Samina. Samina. Hefðbundin. Hefðbundin. Úlfur. Úlfur. Af. Af. Hjól. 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 Þrón. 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 Gæði. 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 Tegund. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Renna. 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 Afrita. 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 Skýjakljúfur. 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 Deila. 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 Erfðafræðilega. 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 Hjól. Hjól. Þrón. Þrón. Gæði.
Gæði. Tegund. Tegund. Við hliðin á. Við hliðin á. Renna. Renna. Afrita. Afrita. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Deila. Deila. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Dós. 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 Sjómaður. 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 Stökk. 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 Skartgripir. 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 Húð. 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 Setja. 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 Ljón. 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 Ömurlegt. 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 Sauðfé. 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 Dós. Dós. Sjómaður. Sjómaður. Stökk. Stökk. Skartgripir. Skartgripir. Húð. Húð. Setja. Setja. Ljón. Ljón. Ömurlegt. Ömurlegt. Sauðfé. Sauðfé.
Vélmenni. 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 Meðvitað. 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 Súrefni. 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 Eiginmaður. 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 Aðstoð. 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 Hrísgrjón. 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 Gera. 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 Stormur. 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 Samvinnu. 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 Krukku. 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 Vélmenni. Vélmenni. Meðvitað. Meðvitað. Súrefni. Súrefni. Eiginmaður. Eiginmaður. Aðstoð. Aðstoð. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Gera. Gera. Stormur. Stormur. Samvinnu. Samvinnu. Krukku. Krukku. Kafbátur. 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 Fólk. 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 Ríða. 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 Skjár. Skjár. Skjár.
Skjár. Miskilja. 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 Hugsa. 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 Hætta. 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 Passavandi. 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 Nú. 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 Tilgangur. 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 Kafbátur. Kafbátur. Fólk. Fólk. Ríða. Ríða. Skjár. Skjár. Miskilja. Miskilja. Hugsa. Hugsa. Hætta. Hætta. Passavandi. Passavandi. Nú. Nú. Tilgangur. Tilgangur.